Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura hahú halo diskusaun tékniku ba dezenvolvimentu estádiu munisípiu Dili. Ministru Nélio Isaac Sarmento hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru iha Palásiu Governu Dili, kuarta-feira, loron 19, fulan Marsu, tinan 2025. Nélio informa, nia parte halo ona enkontru ho kontratór husi Xina, ne'ebé iha espesialidade hakarak koopera ho governu Timor-Leste, oinsá mak bele dezenvolve Estádiu Munisipál Dili, no ajuda infraestrutura de desportu iha rai-laran. No governu sei haree fatin ne'ebé di'ak para bele apoiu no dezenvolve kona-ba konseitu harii estádiu munisípiu Dili. Grupu konsultante ida husi Xina, sira hakarak koopera ho governu Timor-Leste, tanba sira iha espesializada, oinsá mak atu ajuda infraestrutura desportu iha ita-nia rai. Entaun, sira mai ho ideias ida, atu oinsá mak ita bele servisu hamutuk para bele dezenvolve, karik governu hakarak harii estádiu ida ne'ebé di'ak iha Timor, haree lokasi, haree fatin ne'ebé mak ita bele oferese, para depois sira bele apoiu, dezenvolve, kona-ba konseitu ba harii estádiu munisipál. Ita iha Dili, desde este momento agora ita la iha rai lai. Ita-boot sira rai fó mai. Ita rai la iha, rai la iha, la'ós dehan katak dehan rai la'ós la iha lai. Fatin atu harii estádiu ne'ebé ho standar ne'e, kuaze ke la iha. Só ita iha ita-nia estádiu agora, estádiu munisipál. Entaun, sira bá haree, para oinsá mak sira bele mai ho ita dehan katak hakarak concept design ida tuir ukuran imi-nian ne'e, mak ida-ne'e. Para ita diskusaun ho tékniku sira-nian. Depois ho tia sira sei mai ho hanoin ida, oinsá mak ita haree. Mas ita mós tenke tetu, tetu mós kustu sira, ninia impaktu ne'e halo nusá, nia durasaun ne'e halo nusá, ita tenke tetu hotu. Prosesu foin mak iha diskusaun téknika de'it ho grupu konsultante sira mai husi Xina. Sua Exelénsia, orsamentu ba iha modalidade sira ne'ebé partisipa jogu CPLP ne'e bainhira governu halo? Agora iha prosesu ami de ezekusaun, ne'e. Governu aprova tiha ona. Katak agora prioridade ba saida uluk. Kona-ba infraestrutura, la'o hela. Agora prioridade ba saida uluk. Klaru, karik ita-nia tim nasionál, preparasaun ba ekipa tim nasionál. Tapi atu konsentra treina sira, TC. Depois mós preparasaun medalla, medalla ba ne'ebá. Fatin buat ne'ebé preparasaun ba jogu CPLP nian, atu uza ba jogu CPLP nian, ita avansa uluk. Depois ida-ne'e ita segundu faze. Segundu faze, saida. Tanba, ita hanoin katak, ita kona planu di'ak hanesan ne'e, orsamentu ne'e ita propoin ne'e, bele ita la gasta hotu. Ne'e mak ideia ne'ebé ita buka atu poupansa didi'ak, jere halo di'ak, dan orsamentu sira ita tau ba programa ne'ebé ita presiza. La'ós ita gasta de'it. Portantu, daudaun ne'e, munisípiu Dili la iha rai atu harii estádiu ho padraun internasionál, iha de'it Estádiu Munisipál Dili, entaun sira bá haree tiha oinsá mak bele halo tuir konseitu no dezeñu tuir nesesidade Timor nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.